Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob li hnub no kuv kuj npaj tau ob peb tsab me xov xwm yuav coj los tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau paub thiab. Nyob rau lub tim 10 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020, nyob rau thaum sij hawm 10 teev tau tshwm sim ib qho teeb meem uas yog ib lub tsheb Hyundai tau poob qab ke nyob rau ntawm lub zos Xa La Liaub, Mws Xoom Khos, xeev Xab Vas Nab Khej, kuj raug mob rau ib tug txiv neej uas raug sab kawg nkaus, ua rau nws sab ceg lov lawm. Tsis paub hais tias tus txiv neej no nyob rau lub zos twg thiab. Yog li ntawd lub tsheb los kuj puas ntsoog loj kawg nkaus li thiab, ua rau lub taub hau zuav tas, ho sab qhov rooj uas ntawm tus nais tsheb tsav ntawd los kuj zuav tas li thiab, ua rau lub tsheb puas ntsoog loj kawg nkaus li. Kuj tsis paub hais tias qhov teeb meem uas lub tsheb Hyundai no tau poob qab ke no vim yog li cas, xyov yog ua li cas nws thiaj li poob thiab. Yog li kuv zaj me xov xwm no yuav muab tham xaus li no xwb. Peb sib coj los mus mloog zaj xov xwm txuas ntxiv ntawm no thiab. Zaj xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog ib zaj xov xwm uas ib lub tsheb loj tau tsoo peb lub tsheb cav nyob rau hnub tim 10 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 ib yam nkaus xwb, nyob rau thaum sij hawm 12 teev. Qhov teeb meem uas lub tsheb loj no tau tsoo peb lub tsheb cav no tshwm sim nyob rau ntawm lub zos Noom Hais, Mws Ham Xaiv Foos, Nab Qhoo Luam Vias Cas. Thaum uas lub tsheb loj tau tsoo peb lub tsheb cav no tau raug mob li ntawm peb leeg, kuj muaj tus tau tag lub neej txoj sia yog poj niam muaj hnub nyoog yog 25 xyoos, kuj yog ib tug neeg ua hauj lwm thiab. Tus poj niam no nyob rau ntawm lub zos Noom Hais, Mws Ham Xaiv Foos, xeev Nab Qhoo Luam Vias Cas, yog ib haiv neeg Nplog. Thaum uas lub tsheb loj no tau tsoo peb lub tsheb cav no tau raug tus poj niam lub ntsej muag thiab raug nws tej pob kub, raug nws ib ce tag nrho, ces thaum ntawd nws twb tsis tau tag lub neej txoj sia. Yog li lawv thiaj muab thauj mus rau ntawm lub hoo mom Xej Tham, ces thaum ntawd tus poj niam mam li tag lub neej txoj sia. Yog li kuv zaj me xov xwm no yuav muab tham xaus li no xwb, peb sib coj los mus mloog zaj xov xwm txuas ntxiv ntawm no thiab. Zaj xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog ib zaj xov xwm uas tau ua luam txhaum cai nyob rau thaum lub 12 hlis ntuj xyoo 2019 uas dhau los ntawd. Tub ceev xwm tau txhom tau ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej uas tau ua luam txhaum cai nyob rau ntawm lub xeev Xais Nyab Npus Lis. Ua ntej thaum uas tub ceev xwm yuav txhom tau tus poj niam thiab tus txiv neej no, tub ceev xwm tau hnov los ntawm cov niam txiv pej xeem uas tau tshaj tawm rau tub ceev xwm hais tias muaj ib tug poj niam uas tau muag tshuaj los yog tshuaj nees. Yog li thaum uas tub ceev xwm tau hnov, tub ceev xwm thiaj li tuaj mus soj, soj puag thaum lub 12 hlis ntuj xyoo 2019 uas dhau los ntawd los txog ntua rau thaum lub 1 hlis ntuj xyoo 2020, lub tim 10. Ces thaum ntawd tub ceev xwm thiaj li mam paub qhov tseeb, ces tub ceev xwm thiaj li tuaj mus txhom tus poj niam muaj npe xws li ntawm no: Nam Phais, muaj hnub nyoog yog 23 xyoos, kuj yog niam txiv pej xeem ib yam nkaus xwb, nyob rau ntawm lub zos Nab Tuas, Mws Xais Nyab Npus Lis, xeev Xais Nyab Npus Lis. Yog li thaum uas tub ceev xwm txhom tau Nam Phais, tub ceev xwm thiaj li tuaj mus tshawb nrhiav nyob rau ntawm Nam Phais lub tsev, thiaj pom khoom kas tshuaj nees yog 73 pob nrog rau lus cav ib lub nrog rau ob lub xov tooj, nyiaj yog 4 xees kij. Yog li thaum uas tub ceev xwm muab tau khoom kas ces Nam Phais mam qhia hais tias Nam Phais puas pha nrog ib tug txiv neej muaj npe xws li ntawm no: Thaub Kham Lab, Vas Ndas Laj, muaj hnub nyoog yog 45 xyoos, yog niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub zos Xis Mws, Xais Nyab Npus Lis, xeev Xais Nyab Npus Lis. Yog li thaum uas txhom tau Thaub Kham Lab no, lawv thiaj muab tau khoom kas tshuaj nees yog 200 pob nrog rau cov tshuaj fij yog ib pob me, hnyav 3.5 kab laj nrog rau ib lub luas cav. Yog li thaum uas tub ceev xwm muab tau khoom kas tas, tub ceev xwm thiaj li muab tus poj niam thiab tus txiv neej no coj mus raug txim raws txoj kev cai lij choj nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog lawm. Yog li kuv zaj me xov xwm no yuav muab tham xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.